Jason Valderrama es el director de la Provincia del Agua, el Bosque y el Turismo y acaba de presentar una propuesta muy importante a la mesa de movilidad que fue acogida por los diferentes actores sociales que participan en esa mesa. ¿De qué se trata, Jason? Bueno, reiteramos nuevamente la propuesta que le habíamos hecho al INVIAS, en el foro de movilidad en el municipio del Carmen, sobre la necesidad de que los recursos de recaudo de los peajes a cargo del INVIAS se queden en el mantenimiento de los accesos del municipio de San Francisco, del municipio de San Luis, Granada, Cocorná, que son recursos que en este momento se están yendo a una bolsa nacional y solamente se está invirtiendo un 5, menos de un 6-7% de estos recursos en el mantenimiento de la vía. Esos recursos los necesita realmente la autopista Medellín-Bogotá para atender puntos críticos y, ¿por qué no en este momento el INVIA lo podría hacer para mejorar los accesos a cada uno de los municipios? Y de la misma manera le hicimos una invitación muy especial a la Gobernación de Antioquia para que liderara una nueva mesa de concertación de las inversiones de los remanentes del resto de los peajes, el resto de las concesiones que tenemos en el oriente de Antioquia, con el objetivo de mejorar la entrada al municipio de San Vicente, que ha sido reiterativo el alcalde Jimmy de ese punto crítico que tienen en el crucero, pero también para mejorar el acceso y la movilidad para ingresar al municipio del Peñol. El Peñol y Guatapé son los sitios más visitados en Antioquia, pero no tienen lamentablemente un acceso digno desde el municipio de Marinilla. Importancia de esta mesa en torno a concertar proyectos globales comunes. Así es, hoy estábamos también con la gobernación socializando cuáles son los proyectos importantes que tienen en Antioquia, que tienen en el oriente, y estos ejercicios son muy importantes para que los alcaldes tengan de primera mano esta información tan valiosa para ellos.